Ani rang bu 1.5 lakh kami thabai kha. Rang. Kiri kha mungsabu. Mungsabu kiri Nau kana. proses. Ang to na kya. Mungsabu kiri kha. Iko mono. Jemiya. Current short circuit angma bai pura nok kami thangka norok nai bi nong nang phunu dong do. Omo angkha chini Sipahijala district ni Mohanbuk block ni under Anandapur village ni 2 number ward Kerija borok rang puicha yang bo jaga rok phalisi rang jogal mani kusajak no kaine hne ge tabo o situation ai di eko khat rok kalabari ni khat alna rang puicha TV suitcase richum katal laptop sak beba khamai thanga mangsa kerika buksa plus documents borong ni je documents tongoni omobo khamai share sung iko nai di omobo kailabarin bagai paitu moni shesh khamai thar khapi yang nok saka nai di bai ke mu khamai tolawa hap sai thanga mu es borong ni mai mui songjang takari piang rok dek deski shesh borong tabuk je kani tongmani richum simisi baki je richum momorok beba khamai thangbai ka shesh belai kheno wan subjangnai ko ongka hai biskango kailabari dong onok ni ei je kailabari ni joto manei paimani lab tusok gangke je alna rok plus rang puja beba khamai thangka o incident ongkha miya 8 tarik ni sanjao sarik ni 4ta digi ngano ikono nagi fan rok pura khamai fan ni bukrang rok suda gerika amsuke tabu bu risk tongo do iko phaklai rok pura khamai mane chopiping ni tonga je kono somoy amon nok ba isa kabang phaike bo nok bai mano omo haita ekdom kailabari ni je manei ri chum bera khamai thanga gas rang 1.5 lakh taka hai rang tongmani mu khamai thanga angke tabu noro no wansuk di bai rok je phainei budbar ro kailabari tong onogo angka mo belai khairok mo singsa mangkuli haita nok phangrok to belai kheno kab laijak kaita mo sanai acha pi nang kisa sagra de actually nini je nok khammani mo bahai ke khamkana nogo koroi saimanliya na ga kai emne nogo koroi tai onyo kebu to tong nogo kebu koroi fruche hor khamana tamahni wanso je mo kuno current short circuit rok theke de nok hor nangkhana acha saimanliya na ga ke je khana mani phainei bisangni budbar nini sajak ni kailebari hini khana mana mo kubui da ga ke kailebari ni bagai je manei rok paimani toma mani rok khamkana Khat ana TV suitcase glai re gol nasin TV glai bo tusok rok nan satai rok thung khampai kha ani rang bu 1.5 lakh kami thabai kha rang 1.5 lakh hai moto mo khamai thanga na kiri kha mungsabu kiri nau kana proses ang to na kya mungsabu kiri kha phainei budbar chiteu kailabari na ke ang tabu tuma khalai musala ma kiri kha ga ke lukurok no nang tama sana musuk ba ni kunu chuba churok de sana musuk tangai hamba je kailabari ni manei khati ton mani rang puicha rok khamai thangka tabuk to phainei bisango kailabari ga ke lukurok no nang kisa chuba chu de sana musuk ang suba nayo sajo nayo na acha so anio video jara nainai ba nai tongnai rok na ani kaisa no goimung kerija borok
ই ফাইनाय बुधबारो बिनि साजुकनि कायला बायदि स नरक जुदि खायरगै तंखांगाय किसा नरक सुबासु खायजाबादि बायाब्र आसुकनो आनि भिडिअनि बिसिंति नरकनो कयमुं